May sakali di ugali nga ipagpanpanakkel digiti Pilipino ket ti resiliency wenno kinatibker. Alis tu tayo laing ang mabirukan ti ragsak, uray ti baet ti krisis. Numan ti masayod laing nga panawen, arig na napukaw digiti panubok bayat ti barangay Susugaen Fiesta iti ili ti Pasukin. Digiti laing nararagsak nga iririyaw ken katkatawa tinangyagan, apaman anay matangan digiti residente digiti naisaganang aktibidad. So, the first time nga at dati naangay kasi nga activities iti barangay iti panagtiliw iti baboy circuit. Maragsakan kami naragsak di iti kabarangayan ni nga nakipaset, sir. Na pagtutula kami idi nga agpapiliw kami. Tauray ka sa nutri gati kakrisis na itata, sir. Kahit may matimang ti ragragsak dito barangay mi. Agarup o 45 minutos a kinamkamat digiti naka-blindfold na babae daytoy aburias. Saan na nagbalin na laped kadakwada ti bara ti panawen, ken napitak adaga. Uday digiti saan na nakisalip, excited ken impaay da amin na suportada kadagiti nakipagtiliw. Iti kamaudyanan, naiyawid ni Manang Perla ti babae aburias. Naragsak na saan, sir? Nabannog. Wendakkel nga pagpuunan man dato yun, sir, dami ada baboy na, sir. Ti may sa nga imi dito ikot makaitod iti may sa no dayjay makatiliw je baboy adda pang rugyanan na nga kasala pa adun na sir ta babae ngamin je baboy. At dadapi ang narik na tiragsak ti barangay ken napaniknikan ti awan patinggana a panagayat digiti Ilocano ti sport a basketball apaman ang narugyanan ti laban. Ngem ti exciting part, saan daytoy akas gagangay laing nga iayam ti basketball, gapot ti naglalaban, dagiti lalaki ken miyembro ti LGBTQIA+. Agpaparis pa'y ang nagbado ti bestida diti dua grupo ngad addamit ang nangayayo kaditi nagbuya. Nangro na DJ kastat ti gay, sir, kan digitay nagbado da iti dress DJ lalaki nga nagbasketball. Ket very happy amin ti tattao nga imay nagbuya, sir. Urimit mako na ang male-dominated ti sport a basketball, saan na nagpaudi di babae a residente ti barangay Susugaen. Impakita da nga uri isuda, kayang-kaya dati makipagsabayan kadaytoy ngay ayam. Ay, nakaragrag sa klaunay, sir. Pinatganda iti kidaw mi, sir, na bayag mi nga ibagbagan. Kitanta, sir, napasamak. Nakadadun sa ti naparagsak mi, sir. Nakamamayat, taalumot ti umay buya. Naske na masolusyonan digiti agdama a problema. Ngem no sagpaminsan, saan adakes asaraken digiti banag ang mangipaay ti ragsak. Tinapasamak a fiesta ti barangay Susugaen ket pammaniknek ano adda ti panagkaykaysa. Uray ti simple laeng a banag ket agbalin daytoy as source ti hope ken strength ti maysa komunidad. Mark Magdirila, Balitang Solid North.